Hello, hello. Agent 47. Nein, ist Exos 19 mit dem Hitman. Welcome to Advanced Training. Your first mission originally took place in Sydney, Australia. The target was Calvin Ritter, also known as the Sparrow. Master thief for hire, specializing in rare and priceless art. Our agent cleverly infiltrated Ritter's private yacht during a social gathering and discreetly eliminated him without any of the guests noticing. Now you will do the same. Oh, and don't worry about the training operatives. All weapons are simulated. Good luck, Initiate. Eben, es ist sozusagen ein bisschen das Wiederherstellen von der Geschichte. Und ich muss jetzt versuchen, dort hingehen und den ermorden. Probieren wir das doch mal. Ich habe das natürlich schon mal gespielt, alles. Ich weiß aber auch nicht mehr genau, wie ich das amigs gemacht habe. Ah, so nicht. Wie tut man? Ja, so. What do you make of that? Observation. Ich will womöglich niemand töten. I hear you loud. Verkleiden. Mal als Wachmann verkleiden. Die können mich natürlich erkennen, wenn sie genau schauen. Alle anderen erkennen mich nicht. Also sprich, wenn ich jetzt da würde rein wollen, könnte sie, dass sie mich erkennen. Boss man about these uniforms again. It's polyester sticking to my Cool. gut, everything, man. Jetzt sind wir schon mal an Bord. Das heisst, mit dieser Verkleidung kann ich auch einen Stock weiter rauf. Ich möchte aber zuerst noch rasch schauen. Hey, ever heard of knocking? It's okay. Sorry. Zuerst noch noch schauen. schauen. Was man sonst noch machen kann. Instinkt, ja, genau. Dort ist mein Ziel. Stock weiter oben. Das Problem ist. Wo ist die Stege? Let me know if I can be. Da. Das Problem ist der da. Ja, zwar. Nicht einmal. Dann sind die das Problem. Gut. Da ist mich jemand am Erkennen. Ihr habt es vielleicht gemerkt. Schaut der dort. Er ist mich langsam am Erkennen, dass etwas nicht stimmt. Dort ist etwas. Gut, ja. Jetzt ist da etwas gel. Das ist ein Weinglas. Ich könnte das Weinglas vergiften. Für das muss ich aber zuerst Gift finden. Jetzt per Zufall weiss ich, wo das ist. Es gibt sicher noch was anderes. Ich kenne nur das ganz unten. Security's in the house. Wow. So Glück gehabt, der hat mich jetzt fast verwütscht. Ich habe gefunden, ich riskiere es. Da geht es schon wieder runter. Ich kenne mich da nicht mehr aus. Ah. Nein, zwar nicht, aber vielleicht finde ich da etwas Tolles. Nein. Auch nicht. Sorry, gell? Da geht's aber. Das ist gut. Deck 0. Salidu. Storage, das ist schon mal gut. Ich glaube, da hinten liegt jetzt das Gift. Ha. Was? Aha. Oh, wo haben sie mich jetzt entdeckt? Ja, nein. Wieso hat mich der jetzt entdeckt? Gut, probieren wir einen anderen Weg. Ich weiss jetzt nicht, wie der mich entdeckt Welcome to hat. Advanced Training. Ja, das ist Your okay. first Wir wissen das. So, meine Maus hat gerade gesponnen, sorry. Der andere Weg, da kann man da rein. Schwupps. Was ist das? Keine Ahnung. Ja, genau. Tun wir den überwältigen. Jetzt könnte man den auch irgendwo verstecken. Das ist dann später wichtig. Jetzt ist es glaube noch nicht so wichtig. That's a first. In die Toilette, ja gut. People do tend to see uniforms, not faces. Be cautious, though. Some people are more observant than others. Not bad, Initiate. So. Lassen wir den da. Das sind natürlich überall im ganzen Spiel sind es beidseitige Türen. Das ist recht schlecht auf eine Art. So. Oh. Take off. Scratch it. Ride like that. Okay. Der hat jetzt nichts gefunden. Also hat mich nicht speziell gefunden. Und da habe ich eigentlich her wollen vorher. F. Rattengift. Cool. Das Problem ist, als Mechaniker kommt man schlecht dort zum anderen Typ her, oder? Das heisst, ich muss irgendwo... Okay, er ist dort vorne. Ich muss irgendwo eine andere Verkleidung finden. Irgendwo ein Typ allein. Your inappropriateness knows no bound. Watch where you're going. Hey, hey, hey. Ist alles cool, gell? Ist alles cool, gell? Alles cool. Ja, alles cool. Oh. Gut, sorry. Ich hab gedacht, ich kann seine Verkleidung anlegen. You don't waste any Aber in dem Fall nur Uniformen. Ja? I suppose on a boat like this, there's always something to fix. Okay. Gehen wir nochmal eins rauf. Impressive. Not a man of simple taste, Hey. Calvin Ritter. Hey, you! Scheißdreck. All right, I'm not gonna be bothering you no more, sir. Okay, sie suchen mich jetzt. Das ist nicht so cool. Das heisst, ich muss pressieren. Ich muss schnell, schnell andere... Moment. Ah, eben. Gut, es ist schon noch da. Ich muss schnell eine andere Verkleidung anlegen. Das heisst, verkleiden sie sich als Besatzungsmitglied. Das kann ich jetzt gerade nicht machen. Einfach zum nicht auffällig sein, werde ich jetzt so einen. Gut. Also ein Besatzungsmitglied. Sie suchen jetzt eben keinen Polizist. Wo ist ein Besatzungsmitglied allein? Das ist jetzt die Frage. Der Galley. Okay, gut. Ja komm, wir nehmen den. Weil den kann ich auch gerade gut verstecken. Okay. Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access. I see what you're getting at. Very unorthodox. Genau. I like it. Jetzt bin ich verkleidet als Crewmitglied und darf in die obere Etage, so wie es die Frau gesagt hat. Hey, mate. Das machen wir jetzt auch. Die ganze Zeit habe ich das Rattengift in der Hand, das ist überhaupt nicht auffällig. So, da ist er. Genau. Ich kann jetzt einfach da untertauchen und so. Blending in, I Bla see. bla bla. Well done, Initiate. Aber jetzt ist er gerade noch abgelenkt. Ich tue das versuchen. Gut. So, jetzt warten wir mal. I didn't lie, Callista. You don't Callista. have to retire just because you leave the field. Most great players simply become managers. You're recruiting. Das sieht schon geil aus, hä? Now you're catching Das ist up. wirklich alles so ein riesen This Tank. Sparrow cannot die. You're not a superhero, Calvin. They don't exist. Well, not with that attitude, they don't. Mr. Norfolk, so good of you to fly down. Can I offer you a drink? Oh, no, thank you. No. Not before 6. My wife is very insistent about that rule. Okay. My sympathies. So, excellent timing. I just had Also trinken, wenn's my nimmt. Office. Shall we? Yes, please. Lead the way. Nimm bitte das Weinglas. Ah, Mist. Also, wir verfolgen dann noch weiters. Ganz vorsichtig natürlich. Wenn man ganz gut ist, kann man den da, wo man vor sich sieht, den mit dem Hut, kann man vor sich abpassen. Und kann dann dort seine Verkleidung anlegen. Sorry, no yacht So you crew. took him in yet? Ja. Yeah? What did he say? Alles cool. Wow. So you got the blueprints. Most impressive. Ui. You paid for the best. Here, I'll pull the files for you. Not my usual scene technology. Most of my clients Schleichen Sie are art ins collectors. Büro. So, what is it? I know. Don't worry about me. Risky. Was? Aha. Es empfiehlt mir zu speichern. Gut, machen wir das doch. Ja, machen wir. Ah, was? Ich habe keinen Dietrich. Crap. I'll call you later. Aber der Typ ist irgendwie gerade ein bisschen blöd. I don't mean to boast, but whoever makes it to market first with this reactor. Right now. Wir brechen ihm das Knick. Better lock and load. So. What the fuck? I don't even know what's going Also warte, ich muss, glaub, zum Helikopter kann ich auch flüchten. Er ist gerade da. Ha, doch nicht. Ah nein, ich habe nur dort unten den Weg zum Flüchten. Schade. Okay. What the hell is happening? Some guy is being a nuisance to everyone. We need Oh, jetzt werde ich verschossen. Man ist sehr schnell tot da. Ah nein, ich habe noch mal Glück gehabt. Sie sind ein bisschen zu langsam gewesen. Uhu, der dreht mir den Rücken zu. Und die da? Die haben es noch nicht geschnallt. Mister, who are you? Who are you? Hm, niemand. Ich bin schon weg. Wirklich Kunde. Ja. Ist ein cooles Spiel. Aber es ist sau schwer, wenn man will etwas perfekt machen. Ja, wir schauen zuerst das Video. Er ist. Did you know? I told you he had talent. His stats are off the charts. Er ist, glaube ich, ein künstlich hergestellter Klon. Es gibt mega viel von ihm. Result of previous training. Allerdings hat er dann im Teil 2 jeden einzelnen Klon getötet. I thought that was rather the Und er ist jetzt der Einzige. All agents have Der Beste und der weak Einzige. spots, Miss Burnwood. Pressure points to keep them in check. But this one. Perhaps it would be better to just Give me a chance, sir. Give him a chance. I will take full responsibility. Very well. It's your show. Ja. Und es geht dann eben darum, dass man da verschiedene Missionen macht, natürlich. Welcome back, Initiate. Genau. As an ICA agent, every challenge you face can be overcome in multiple ways. Complete this exercise again, this time attacking it from a different angle. Vary your strategy. Improvise. We will be watching. Und schau, dort vorne ist der Typ. Warte, das. Ah. Wo ist es jetzt? Scheiße. Was ist das? Ja. Also schau, es gibt so viele Möglichkeiten. Vergiften. Eine Wache mit einem Generator ablenken. Sich als Norfolk verdingeln. Geschafft habe ich als Wachmann. Ja. Ah, okay, komisch. Also ich habe das letzte Mal mit dem getötet. Also schau mal das an. Ja. Ich will einfach mal mich als ihn verkleiden. Ah. Halt! Ja, so schnell geht's. So schnell geht's. Ich kann einfach mal mich will als ihn verkleiden, aber es hat nicht funktioniert. Ja. Ist gut. Da übrigens haben wir noch einen Dietrich. Wir haben Münzen, ne? Genau, die kann man rühren, um Leute ablenken. Wir probieren es jetzt mal so. Schaut das mal an. Was ist los? Ah, egal. Egal, auf jeden Fall, im anderen Game sind die so OP gewesen. Einfach die scheiß Münzen. Da hat man extrem geil können ablenken und Speedruns sind auch vor allem mit den Münzen gewesen. Eben, man kann das voll schleichen, was man natürlich auch kann, ist... Ein paar Waffen, die wären jetzt... Ich bin sichtbar bewaffnet, das heisst, sie würden mich auf jeden Fall erkennen. Aber es ist möglich. Es ist auf jeden Fall möglich. Schwer, aber möglich. Bam, bam, zack. Ja, ich kann euch das Spiel einfach kurz vorstellen. Ich bin nicht der Beste, ich habe vielleicht etwa 5 Missionen geschafft, wenn überhaupt. Warte, wir können das gerade schon anschauen. Spiel. Jo, also. Wir sind da im Menü. Es gibt extrem viele Sachen. In der Story eben bin ich... Da sind wir vorher im Trainingseinsatz. Die Sequenz haben wir gesehen und das da während des freien Training. Da gibt es eine Sequenz, da gibt es die Abschlussprüfung. So. Und ich stecke eigentlich immer noch da fest. Es ist sau schwer, es sind 2 Ziele und ja, es gibt einiges, was man machen kann. Da gibt es natürlich noch Aufträge erstellen, weißt, man kann selber so Zeugs machen. Das ist echt, glaub, von anderen Leuten ist das gemacht worden. Ja. Ich das auch. Meine Karriere, ja, das interessiert euch eigentlich alles, glaub nicht. Gut. Ja, ich bin Dexus 19, ich tue mich da verabschieden. Das ist ein Mittwochsvideo, einfach wieder ein anderes Spiel. Mal schauen, was ich das nächste Mal bringe. Ihr könnt auch mal wünschen, vielleicht habe ich es ja. Und das eine kommt immer noch, das ist so ein Kriegsspiel, das der eine noch gewünscht hat auf seinen Geburtstag. Das habe ich nicht vergessen, ich bin einfach noch nicht dazu gekommen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.